Nos ta kuminsá ku e keepersnan ku ta Matthew Lentink, Jostan Maduro ku Joshua Faro. Nos tin e defensanan ku ta Mark Jacobs, Diedrich Luidens, Junior Merveille, Fernando Lewis, Marcos Portier, Kimani Net i Lujensen de Cuba. Nos ta sigui pa e mediokamponan ku ta Jonathan Richard, Rovien Ostania, Jadon Dania, Walter Bennett, Jabrian Romano i Steven Rua. Nos ta kontinuá ku e último liña di atake ku ta Pieter Sussebeek, Terence Groothuizen, Jeremy van Unen, Benjamin Maria, Daniel Linsgier i Michon Molina. Esei ta 23 hungadónan ku nos komo staf tékniko a selektá. Ta kere ta importante pa mi splika aserka ku e 23 hungadónan ki a wòrdu selektá, un grupito ku ta hunga futbòl na Europa, na Hulanda, un grupito ku ta hunga futbòl lokal. Manera ku mi a menshoná den e konferensianan anterior ku semper e proseso ta drei asina, nos ta train ku e hungadónan lokal aki i esunnan na Hulanda tambe nos ta zòrg pa nan wòrdu di scout. Nos tin un otro miembro di e tèknische staf ku ta Reinhard Breinburg ku ta biba na Hulanda i e ta bishitá regelmatig e hungadónan na Hulanda, des nan weganan pa asina nos tin bon kontakto i asina tòg nos sa kon ta bayendo ku nan desaroyo tambe. Aruba lo bai enfrentá e ekipo di US Virgin Island. Ta kere ta bon pa mi menshoná nos ta hungando e kompetensia Nations League. Nos ta den un pool C unda ku nos ta hunga kontra Cayman Island i US Virgin Island. Nos a hunga luna pasá na Cayman Island. Nos a hunga nos promé partido. Nos a gana e promé partido aki 2-1 i esaki ta nos di dos partido kontra US Virgin Island. Djasabra venidero, djasabra dia 14 di òktober pa 3 or djatardi den Kompleho Guillermo Prospero Trinidad. Kere ta bonito pa menshoná, despues di 7 aña nos ta logra hunga bèk na kas, dus mi ta kere ta algo grandi pa foral e pueblo i tambe pa nos futbolistanan.